الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Иджы фигу къэкӏыжын щхьа. Андез гъусыл къызэрыпщтэ хъуну псыхэр, тэри къыддэкӏа хуэщӏым. Ауэдэхэмкӏэ къапщтэ хъуну щта, зэкӏуэкӏ щытрэ зэкӏуэкӏа щытми щта. Ара? Езыр езыру къыщыщӏа къыщыщӏауэращ, абы щхьэкӏэ псыуэ къанэкъым ар, зэрыпсыуэ къонэр щытми. Псыкӏэ къащтэ жиӏэ, псы фымыгъуэтмэ тэеммум къафщтэ жиӏэ, мор псы щыӏэщи тэеммум укӏуэ хъунукъым. Тэмэм. Ауэдэ къабзэуи къабзэ гуэр хэзэрыхьауэ щытмэ, къабзэ гуэр щыӏэмэ, сабын хуэдэ е дыху хуэдэ зыгуэр щыӏэ, дыху къабзэ хэзэрыхьауэ щытмэ, абы щхьэ къэмынэу андези гъусыл кърипщтэ хъуну щыта, ара? Я дэлилхэр фщӏэжрэ? Арэфэм дей махъшэ Махъшэм иукӏауэ щыта лӏыр теухуауэ жиӏа Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам, сидр хэлъу, псым сидр хэлъхьи, сидррэ псыкӏэ бгъэпскӏ жиӏэри. Къабзэ хэзэрыхьамэ хъуну щыта, ауэ мыпхуэдэу хъуауэ щытмэ хъунукъым щыта. Ауэдэу псы сурэтым, псы щытыкӏэм икӏауэ щытмэ, псы щытыкӏэм дауэ зэрикӏыр? А? А? Да земыжу, земыжу хъуауэ щытмэ. А? طيب, фӏей хэзэрыхьауэ щытмэ-щэ? Ауэдэу щыта? Япэщӏыкӏэ зыхэдза дэ псым и инагъым. Псыр мащӏэ куэд жытӏэри. Псыр мащӏэу щытмэ, хэзэрыхьар мащӏэ куэдри фӏей хъуну псыр. Псыр куэду щытмэ, фӏей хъуӏым щыта псыр. Зыгуэр зимыхъуэжауэ щытмэ, а псым и плъыфэхэм щыщ гуэр щы мэхъу, ара? И мэ, и фэ, и ӏэфӏагъ, дыджагъ. Занэ щыщ зыгуэр имыхъуэжауэ щытмэ, псы куэдым зихъуэжу щыта. Ауэ куэдыр зыхуэдэра куэду къалъытэ. 70. А. 70 туэ зэкӏуэкӏ ямыстыр 70 сантиметр хъура. А? 100 да. А? Пщӏы, пщӏы мыбыкӏэ, пщӏы мыбыкӏи щыӏэн хуейщ, да. Мис ауэдэу е, е ежэхыу, да. А? Ежэхыу щытын, ежэхым ещхьу, ежэхым ещхьу, мис мы пщӏы жиӏэра. طيب, и кууагъым теухуауэ сыт жытӏар? Къыщӏэмыщу, моуэ ӏэгукӏэ къыхэпхыу щытмэ, щӏыр къыщӏэмыщу щытын хуей. Тэмэм. طيب, иджы псым къыщыщӏа зыгуэр хэхуауэ щыту пщӏэкъым. Ауэ и фэм зихъуэжащ, и мэм зихъуэжа. Ауэдэмкӏэ андез къапщтэ хъуну? А? Хъуну, сытщӏэ хъуну? Тэмэм. Пэж дыдэу ар зыуфӏеяр фӏей гуэр хэхуауэ абыкӏэ фӏей хъуауэ умыщӏу щытмэ, зэрыкъабзэ къонэр, а? طيب. Итӏанэ иджы псыкъуий хуэдэу зыгуэр щыӏэщ. Ауэ фӏей хэлъынкӏэ хъун дыхуу тошыныхь. Ауэдэм дэ къапщтэ хъуну андез гъусыл? Хъунущ. Хьэдисым. Умар радиаллаху анху бгъэдэкӏауэ къаӏуэтэж зыгуэр, а? Фощӏэж ар. Аращи, ар цӏыхум шейтӏаныр къыщеӏущащэхэм щыщ мэхъу, мис ар. Къабзэнкӏэри хъун, мыкъабзэнкӏэри хъунщ, жыхуиӏэр. Абы зыдебгъэхьэх хъуну. Къабзэра и лъабжьэри къабзэм утезышын гуэр щымыӏэу щытмэ, абы тетура ар. Тэмэм? Ыхьы. Мис мыхэр псым хэлӏыхьми, зыри къыщыщӏым, абы щхьэкӏэ фӏейуэ къалъытэкъым, жытӏауэ щыта жыпӏахэм щхьэкӏэ. Сыт жытӏат? Псым езым хэсщэ, е лъы зыщӏэмыт. Лъы зыщӏэмыт хъур игъэкӏыр, лъы зежэ. Е япӏытӏмэ сытмэ, лъы занщӏэу къыщӏэжу щымыт хуэдэ ткӏуэпс къудейуэ, зэуэдэу щытыр, ауэдэ хэлӏыхькӏэ ягъэкӏынукъым. Псым езым хэсыр гурыӏуэгъуэ ар. Абы лъы лъы щӏэмыту жаӏэ. Лъы щӏэту щытми, мыдрей лъыхэм ещхьым абы щӏэтыр. Лъы щӏэтми, бдзэжьейм зэрыбабжьей абы апхуэдэ гуэрым лъы щӏэту щытми, мыдрей лъыхэм ещхьым. Бдзэжьейм лъы щӏэтыр къыщӏэжа иужькӏэ гъущмэ, зыгуэру мэхъу жаӏэ. Мыдрей лъы дауэ зэрыхъур? Фӏыцӏэ хъурэ? Фӏыцӏэ мэхъу. Мыдрейр хужь хъуу жаӏэ. Ара? Мис абы къыхэкӏыу фӏейкъым ар, фӏейуэ къалъытэм. Итӏанэ лъызежэ зыщӏэмытхэм щыщ гуэр хэлӏыхьамэ ягъэ кӏынукъым жытӏа. Абы и дэлилу къэтхьа зыхуэдэ. Бадзэ. Дауэду бадзэ? Бадзэр бзэпэм хэхуу щытмэ, иджыри зэ хэфӏыжыр къыхэфхыж, итӏанэ зефэ хъуну. Ара? Ауэ мыбы хьэдисым зи гугъу ищӏыр бадзэ хэхуэныра, хэлӏыхьыныра, дэ хэлӏыхьыныра дызэпсэлъыхьа. А? Уэзычыдэ. Хэлӏыфӏыхьыгъуафӏэ къыбдыхьын жыпӏэра? طيب. طيب лӏэрэ хадзэжауэ щытмэ щэ? Бдзэжьей псалъэмакъ лӏэ итӏанэ хадзэжа. А? Тӏури зы, а? Тӏури зы. Тэмэм. Хьэндыркъуакъуэ щэ? Хьэндыркъуакъуэ хэтӏыхьамэ щэ псым? А? Псым псым щыпсэуну мыпсэуну зыхидзэ, дауэ зыхидзэр? А? Псым зыхидзэжмэ, ара? А? Тэмэм. Зы пхъэщхьэмыщхьэ гуэрым къыщӏахуа псыкӏэ къапщтэ хъуну андезыр, къыщӏэжащ. Тӏури зы зэра, къыщӏэжар къыщӏахуари тӏури зы. طيب андез зэрыпщта псымкӏэ андез къэпщтэж хъуну? Хъуну. Абы деджа. Тэмэм. Акӏэ мыщтым къыхыхьауэ щыта ад-дибагъэ жиӏэм. Дибагъэ жиӏэмэ, кӏун жиӏа, гъэкъэбзэн жиӏа. Мыр къабзэныгъэхэм щӏыхагъэхьа щыта, мыбыхэм яхэту къакӏуэрэ жыпӏэу щытмэ, е мис а фэр ягъэкъэбзэжкӏэ а фэм псы, псы ибгъахъуэу, а псымкӏэ андез кърипщтэ, гъусул кърипщтэ зэрыхъуным папщӏэ мыбдеж хэту къахь, ятх щӏэныгъэлӏхэм жыта. Е а фэр пкъуэу щытмэ, бгъэкъабзэм ари а зэрагъэкъабзэхэм хуэдэ псым ещхь мэхъу. Псы къымыгъэсэбэпауэ щытми, фэр нэгъуэщӏ зыгуэркӏэ пкъуауэ щытмэ, абыи зыгуэр ягъэкъэбза мэхъу жыта. Е а фэ ягъэкъэбза псым хэхуауэ щытмэ, псыр фӏей ищӏым, дэ псыра дызытепсэлъыхьыр. Сытми, мис абыхэм мис ар щхьэусыгъуэ сытми. Аращи, сыт хуэдэ ӏихьабри ягъэкъэбзамэ, ар къабзэ хъуащ. Сыт хуэдэ ӏихьабри якъуауэ щытмэ, ар къабзэ хъуащ. ӏихьабыр фэра, фэр ямыкъу ипэкӏэ, фэр ямыгъэкъабзэ ипэкӏэ хьэрыпыбзэкӏэ абы ӏихьаб йоджэ. ӏихьаб, фэ мыгъэкъэбзам фэ трахагъащӏэу ӏихьаб йоджэ. Мыдрейм ягъэкъэбза иужькӏэ ӏэдим жаӏэ, ӏэдим. Е джылд. Джылд зэхэпха? Джылд ари фэ. Къурӏэным къыщокӏуэ. Абыхэм я фэр я фэ трагъэсыкӏрэ иса иужькӏэ аргуэру зэ зэрахъуэкӏыжынущ. Ирихьэлӏауэ дэ дэ псэуэдэ. Иса иужькӏэ зыхищӏэжынукъым, да? Узыр. Ар зыхищӏэн папщӏэ нэгъуэщӏ фэкӏэ аргуэру зэрихъуэкӏыжыну жиӏэ. Сытми икӏи сыт хуэдэ фэми фэр якъуауэ щытмэ, якъуамэ, ягъэкъэбзамэ, ар къабзэ мэхъу, ар къабзэ мэхъу. Зэрагъэкъабзэ щӏыкӏэр сыт исщи бгъэкъабзэ хъуну абы хэлъ фӏейр хихын хуэдэу. Хущхъуэ гуэрми зыщэрэ е жыг гуэрым къыпахауэ щытми икӏи, е дыгъэм ирагъэу, е жьы щӏрагъэхуу. Мис ауэдэ зыгуэрурэ. Тэмэм? Ауэ Бгъэкъабзэ хъунур, бгъэкъэбзэнур бгъэкъабзэ хъунуращ жаӏэ. Пхуэмыгъэкъэбзэн щыӏэщ жаӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ псэущхьэхэм щыщу цӏыкӏунитӏу, блэ, блэ цӏыкӏунитӏыр. Ауэдэм и фэ пхуэгъэкъэбзэнукъым, аращи ар, ар къабзэ хъукъым жаӏэ. Абы ещхь дзыгъуэм и фэр икӏи. Пхуэгъэкъэбзэнуми къабзэ хъукъым жаӏэ, ауэ пхуэгъэкъабзэу щытмэ щэ. Иджысту ӏэджэ мэсти щыӏэщ ӏэмэпсымэ. А нэхъ цӏыкӏу дыдэхэри зыгуэру зыгуэр япещӏэну. Аращи, пхуэгъэкъабзэу щытмэ, ар къабзэ хъуура. Тэмэм? Итӏанэ зы хущхъуэ гуэр къагъэсэбэпрэ ягъэкъэбзар е дыгъэ еуэрэ е жьы щӏихурэ къабзэ хъуар. ӏыхьитӏу зэхедз иджы. Зыр пэж дыдэу ӏэкӏэ зыгуэр къагъэсэбэпурэ ягъэкъэбзарэ, мис а хущхъуэ халъхьэурэ. Мыдрейр езыр-езыруэ къабзэ хъуарэ, мис а дыгъэм халъхьэу е жьы щӏрагъэхур. Тӏури зыщ жаӏэ зиӏысми теухуауэ. Тӏури къабзэ мэхъу. Тӏуми иджы зэщӏрэ нэмэз ипщӏ хъуну. Ауэ закъуэкӏэ зыщхьэщокӏ жаӏэ. Зэрыщхьэщыкӏыр мис а дыгъэм е жьым игъэгъуща псы лъэӏэса иужькӏэ фӏей мэхъуж жызыӏа щыӏэ. Жызыӏа щыӏэ, ауэ нэхъ пэжыр, нэхъ захуэр тӏури зыуэ, тӏури зыщ. Мыдрей ӏэкӏэ хущхъуэ къэбгъэсэбэпурэ бгъэкъэбзари, мыдрей дыгъэми игъэгъущар икӏи. Тэмэм? Ауэ дауикӏи а ӏэкӏэ ящӏам хуэдэ хъунукъым мыдрейр. Мыдрейр абы хуэдэ хъуну щӏэмыхъунуми и щхьэусыгъуэ мис абы теухуауэ зэтемыхуэныгъэ къызэрыхъуам занщӏэу нэхъ шэч къегъэхь. Аращи, абы ущыгугъыщэ хъуну. Итӏанэ а зыгъэкъэбзар ӏэмал имыӏэу муслъымэну щытын хуейкъым, жаӏэ. Дэнэ муслъымэну щытми икӏи и къуауэ щытмэ, игъэкъэбзамэ фэр фэр къабзэ мэхъу. Итӏанэ балигъ, балигъкӏи зыхидзым, сабийм игъэкъэбзами къабзэ мэхъу. Цӏыхухъуми, цӏыхубзми тӏури зы акъыл бгъэдэлъ, бгъэдэмылъ, ари зэхуэдэ. Аль-Бахр жери зы тхылъ яӏэ, хьэнэфийхэм абы итщ модэ. Джаурым муслъымэным фэр игъэкъэбзауэ щытмэ, ар зэрыщигъэкъабзэкӏэ фӏей гуэр къигъэсэбэпауэ апхуэдэ ину хуэбгъэфащэу щытмэ, апхуэдэу хуэбгъэфащэу щыту щытмэ, тхьэщӏыжын хуейщ, тхьэщӏыжын хуейщ, ботхьэщӏыжри итӏанэ къыбогъэсэбэп, уботхьэщӏыжри къыбогъэсэбэп. Аращи, ауэдэ фэр нэмэзри убгъуурэ ирипщӏ хъуну, зыщыптӏагъэуи нэмэз пщӏы хъуну, ауэ сытми зыщыптӏагъэуи удэт хъуну, псы ибгъахъуэуи къэбгъэсэбэп хъуну, уефэ хъуну, андез ирипщтэ хъуну, зрибгъэпскӏ хъуну. Тэмэм? Ара? طيب, дэлили сэ иджы. Къом жыта иджы дэлилын дыхуей. И дэлилыр дэлил куэдэ иӏэжтам абы теухуауэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ Ибн Хъузеймэ жери щыӏэ хьэдис щӏэныгъэлӏ. Абы и тхылъ сахихь жери, сахихь фӏищауэ, тӏэ сахихьым къикӏыр. Абы сыт къикӏ? Абы къикӏыр Бухари, Муслим нэмыщӏ нэгъуэщӏ иджыри нэгъуэщӏ сахихь гуэрхэри щыӏэура? Щыӏэ. Мис мыбы и тхылъым жиӏащ сахихь. А? Дэ тӏуӏэ щыӏэр тщӏэр сахихьыр. Дэ мыр щыӏэ. А? Дэ фӏища къудейуэра? Ауэ къыдагъа абы и тхылъым хигъэхьа гуэрхэм теухуауэ мыр мыр сахихьым хиубыдэкъым. Жызыӏа щыӏэ. А дагъуа куэду щыӏэщ икӏи. Мыдрей Бухари Муслимым хуэдэ, Бухари Муслимым теухуауэ муслъымэнхэр псори зэгурыӏуащ жаӏэ. Абы ит хьэдисхэр псори зэрыпэжымкӏэ. Ухэпсэлъыхьыжын хуэмейуэ, къэплъыхъуэн хуэмейуэ. Тэмэм? Сытми Ибн Хъузеймэ сахихьым. Итӏанэ Аль-Хаким жери щыӏэ. Абы и тхылъ. Аль-Байхакъи жери щыӏэ. Абы и Сунан тхылъым. Ахэм итщ хьэдис Ибн Аббас, Аллахь арэзы хуэхъуну, къиӏуэтэжауэ. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым зы сикъа гуэркӏэ андез къищтэну мурад ищӏати, сикъаӏэ псы зэрагъахъуэу, фэм къыхэщӏыкӏауэ псы псы зэрыт гуэр сытми зэрагъахъуэ гуэр. Андез кърищтэнути, мыр псэхэлӏэм къыхаха сикъаӏщ, жиӏащ. А? Yani къамыгъэжам нэгъэщӏауэ лӏа гуэрым и фэр трахри абы къыхащӏыкӏа сикъаӏыращ жаӏэ. Лӏо жиӏа бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Якъуауэ щытмэ, yani дибагъ, дибагъ ящӏауэ щытмэ, абы и фӏейр игъэкӏуэдащ, жаӏэ. Yani абы фӏей кӏэрылъыр игъэкӏуэдыжащ. Тэмэм? Ар зы. Мыкӏэ ат-Тирмизи и тхылъми, ан-Нэсаи, Ибн Маджэ и тхылъми а Ибн Аббас дыдэ къиӏуэтэжу итщ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ. Сыт хуэдэ ихьабри, пщӏэжрэ ихьабыр зищӏ? А? Атӏэ жыдэ къэщӏэдзыжу. Дэ ихьабыр иджыри ямыгъэкъэбза, траха къудейщ. Фэрэ, сыт хуэдэ ихьабри якъуауэ щытмэ, дибагъ ящӏами ягъэкъабзэ хъуащ жери. Ар ищӏэ. Мыкӏэ Аль-Бухари и тхылъми, Муслим и тхылъми итщ аргуэру Ибн Аббас къэзыӏуэтэжыр. Маймунэ, бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и щхьэгъусэм ящыщ зы, Алыхь арэзы зыхуэхъуну, и унэӏут хъыджэбз цӏыкӏу Мэулахь жаӏэщ. Абы сэдэкъэуэ мэл къратати, ар лӏащ. Мэл лӏати, бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам блэкӏыу ар илъэгъуати, хыфӏадзэжа хъунти, Мыбы и фэ къытефхыу щхьэ фымыкъуарэ жиӏэри жиӏа, щхьэ фымыгъэкъэбзар. Хьэ мыд нэгъуэщӏ къэӏуэтэжыкӏи, хьэ зыгуэркӏэ къэвмыгъэсэбэпарэ жиӏэри. Мыр псы хэлъу лӏащ, ар жиӏащ. Езыр лӏауэра къагъэжаӏым нэгъуэщӏа. Щыжаӏэм бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам мыбы хьэрэмыр пшхыныращ жиӏащ. Yani мыбы щыщу хьэрэмыр пшхыныращ жери. Нэгъуэщӏ къэӏуэтэжыкӏи, псымрэ къэрэвымрэ. Ар ягъэкъабзэ. Ар ягъэкъабзэ. Къэрэвыр мис а жыг гуэр хьэрып щӏыналъэм къыщыкӏ. Жыгым къыпах гуэр сытми икӏи ягъэкъабзэу хуэдэ ар. Тэмэм? Иджы мис ауэдэу хьэдис куэдей щыӏэ, фэр пкъуэу щытмэ къабзэ зэрыхъур, ехьэлӏауэ. Итӏанэ саудэ жери, жыха? Хэт саудэ? Э, ар адэхэм ящыщщ, бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и щхьэгъусэхэм ящыщщ, абы жиӏауэ щыӏэ. Мэл иӏати, мэлыр лӏати, и фэ, и фэ дгъэкъабзэри къэдгъэсэбэпу щытащ. Яни набиз, набизкӏэ къэдгъэсэбэпу щытащ. Набизыр псы иракӏэти, псым хъурмэ, хъурмэ хадзэти, Сэр ӏэфӏ мэхъутэ, хадзэри а сытми а сок хуэдэу къагъэсэбэпурат. Ауэ дэ къэдгъэсэбэпу деящ жьы хъухукӏэ жери, жьы дыдэ хъухукӏэ. Аращ сытми. Ауэ ара пэтрэ имам Маликрэ Шафиирэ псэ хэлъу лӏа псэущхьэхэм я фэр фӏей, якъуауэ щытми фӏейуэ къонэ, жаӏауэ щыӏэ. А? Имам Маликрэ Шафиирэ. Къызыхахар мис мыпхуэдэ хьэдис щыӏэщ, жаӏэ. Сунэниплӏым иту, жаӏэ. Лӏо сунэниплӏ? А? Абу Дауд, Ан-Насаи, Ат-Тирмизи, Ибн Маджэ. А? Сыбит жаӏэ. Абдуллах ибн Укейм къиӏуэтэжауэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ. Бегъымбарым Джухейнэ лъэпкъым, Джухейнэ хьэрыпхэм ящыщ лъэпкъ гуэр сытми, а лъэпкъым яхуитхащ езыр дунейм емыхыж ипэкӏэ. Мыуэду, лӏо яхуитха? Псэ хэлъу лӏа псэущхьэм и фэкӏи, и гӏэсэбкӏи зыри къыхэвмых, зыкӏи къэвмыгъэсэбэп жери. Гӏэсэбыр хуэ жаӏэ. Урысыбзэкӏэ сытми а къупщхьэ. Хужьу хэлъ ар ӏэпкълъэпкъым. Ара? Ара? Мис ауэдэкӏи моуэдэкӏэ къэвгъэсэбэп, моуэди моуэдэкӏэ къэвгъэсэбэп лӏа щыщу жери. Тэмэм? Ар бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам ауэдэ щахуитхар дунейм емыхыж ипэкӏэ зы мазэкӏэ, хэти мазитӏ ипэкӏэ жаӏэ, хэти махуэ плӏыщӏ ипэ итым мис ауэдэ яхуитхауэ жаӏэ. Тэмэм? Мис ара абы я дэлилыр? А? Ауэ абы жэуап етын хуей дэлил пэжу къэнэн папщӏэ. Жаӏэ сыт? А Ибн Укейм къиӏуэтэжа хьэдисыр Иттираб хэлъ жаӏэ, яни зобыш жаӏэ. Зэрызебышэр дауэ дыжыпӏэу щытмэ, Мис а бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам япэрауэ дунейм ехыжын ипэкӏэ Зы мазэ ипэ, е махуэ плӏыщӏ ипэ, е мазитӏ ипэ. Мис ауэдурэ зэмыщхьу къокӏуэ, темыхуэу. Абы щхьэкӏэ шэч гуэр къыхохьэ. Етӏуанэрауэ, Ибн Укейм, Абдуллах ибн Укейм жыхуэтӏа лӏыр сахьабэхэм щыщкъым жызыӏа щыӏэ. Щыщымыщкӏэ занщӏэу бегъымбар саллаллаху алейхи жиӏащ щыжиӏэкӏэ, ауэдэ жиӏэну хуиткъым абы. Езым зэхихаӏыми. Езымрэ бегъымбарымрэ саллаллаху алейхи вассалам зэхуакум зыгуэр дэтщ абы. Ар жиӏа. Тэмэм, мис абы къыхэкӏыу имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл иужькӏэ къытекӏыжауэ жаӏэ и еплъыкӏэм, къытехьэжауэ жаӏэ мыдрейм. Тэмэм, итӏанэ пэж дыдэуи къащтэ жа хьэдисым, модрей Ибн Аббас къиӏуэтэжа хьэдис къомым пэщӏэувэнукъым жаӏэ. Я къарукӏэ модрей нэхъ текӏуэну. Тэмэм? Итӏанэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам дежым деж жиӏар фэр ихьабрам дэ имыдэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Ара ихьаб дыщӏэхыу дэ дэри аращ дэра ихьаб хъуну къэкъэбза иужькӏэ, къэкъэбза иужькӏэ ихьабыжкъым ар. А? А? Ужейрэ? А? Ужейрэ къэдаӏуэрэ? А? Иджы Тэмэм. Арат сытым икӏи. Мыдрейуэ дыгъэ е жьы къыщӏихумэ къабзэ мэхъу жыхуэтӏам теухуауэ, абы теухуауэ хьэдис гуэр къаӏуэтэж, ауэ хьэдисыр даиф. Ауэ хьэдисым къищынэмыщӏам табиинхэм жаӏауэ щыӏэщ. Сыт исуи фэр зыгъэкъабзэ гуэр къэбгъэсэбэпауэ щытмэ, къабзэ хъуащ жаӏэу. Аращи, дыгъэм игъэкъэбзамэ, ари къабзэ мэхъу, жьым игъэкъэбзами къабзэ мэхъу. Тэмэм. Мыйтӏум я фэм къыщынэмыщӏащ. Хэт и фэ? Хъуэмрэ цӏыхумрэ. Хъуэмрэ цӏыхумрэ. Хъуэм и фэм теухуауэ ар къабзэ зэрымыхъум и дэлилу сыт къэтхьауэ щытатэр? А? Аят къэтхьа. А? Алыхьым хьэрэм мыхьэр ищӏащ жери къекӏуэкӏ, къекӏуэкӏ аятым. Мыхьэр, мыхьэр, мыхьэр кхъуэм и лыр жери. А? Аятым къыхэхуу кхъуэм и лыра, ар фӏейщ жери къокӏуэ. Кхъуэм и лыри хьэрэм, ар фӏейщ жери. Ар фӏейщ жи сыт ис? А? Езы кхъуэра, ара? Амэрэ и лыра? А? Псори къиубыду. Къебгъэубыдымэ нэхъыфӏ щыта, нэхъапэ щыта. Ауэ абы хуахь щӏэныгъэлӏхэм нэхъыбэ. А? Псори къомыгъэубыду щытмэ, шэч ӏуэхум къыхыхьа мэхъу. Тэмэм? Аращи, кхъуэр псори фӏей. А? Абы и фэр пкъокӏэ къабзэ хъуну. Абы щытмэ, дауэдизрэ бгъэкъабзэу щытми, абы щыщ ӏыхьэ гуэр къэнауэ щытмэ, фӏей къэнауэра? А? Абы зыри пхуещӏэну. Кӏуэ, ӏэмалыншагъэ теухуауэ къагъэсэбэпмэ, абы и ӏуэхур щхьэхуэщ жаӏэ. Япэм щыгъуэ дэхэм, дэрбзэр сытхэм къагъэсэбэпу щытащ абы и фэр зыгуэрхэмкӏэ. Нэгъуэщӏ зыри къэбгъэсэбэп мыхъуну, абы и фэмкӏэ нэгъуэщӏ зыри хэмызагъэу. Мис апхуэдэ гуэр щытмэ, абы и ӏуэхур щхьэхуэщ жаӏэ, ауэ нэхъ иужьыӏуэкӏэ псэуа щӏэныгъэлӏхэм нобэ дэ ди зэманым абы и хуэмыныкъуэж хъуа дэрбзэрхэр жаӏэ. Къагупсыса, кърагъэжьа иджыпсту нэгъуэщӏ ӏэмалхэри. Аращи, абы и зэманым ар щыжаӏакӏэ нобэ, нобэ нэхъапэж къапщтэу щытмэ. Нобэ ухуэмыныкъуэу абы къэбгъэсэбэпын куэдыжь. Ара ауэдэу щыт пэтри, итӏани дэ мы вакъэ сытхэм апхуэдизыр къагъэсэбэп дэ. Зэрыпудыр ара? Зэрыпудыр, ауэ пудыр щхьэусыгъуэкъым, ара? Щхьэусыгъуэ? Тэмэм? Аращи, ӏэмал иӏэу щытмэ, ауэдэр къэбгъэсэбэп хъуну. Тӏэйб, цӏыхум и фэр ищта? Цӏыхум и фэр бгъэкъабзэкӏэ, фӏейр къабзэ мыхъурэ? Езыри къабзэ, умыгъэкъабзэм икӏи. Ауэ щӏимыдэр сыт? Лъапӏагъэм теухуауэ, Алыхьталэм къигъэлъэпӏа цӏыхухэр темыгушхуэн папщӏэ. Тэмэм? Къэбгъэсэбэп хъунукъым ар зыпкӏи. Тӏэйб, хьэр щэ? Хьэм и фэри хъуну, а? Бгъэкъабзэу щытмэ. Мыбы тӏу къудей къыхиха. Тӏу къудей. Кхъуэм и ӏуэхур гурыӏуэгъуэ, и дэлилри гурыӏуэгъуэ, цӏыхум и дэлилри гурыӏуэгъуэ. Хьэм теухуауэ хуэдэу къэкӏуащ. Хьэм теухуауэ ар фӏейщ, жиӏэу къэкӏуа. Аращи, модрейхэм ещхьу къонэ. Абы ипкъ иткӏи мэзхьэбымкӏэ нэхъ пэжу къыхахауэ щыӏэт. Хьэр пщэри, чыру птыи, и фэр нэмэзлыкъ пщӏи, псы зэрагъахъуэ гуэр къыхэпщӏыкӏи хъунущ. Псыкъуийм хэхуэрэ и жьэр лъэмыӏэсу къыхэкӏыжауэ щытмэ, фӏей хъуну щыта псыкъуийр ара? Ар нэхъ захуэ. Хьэм теухуауэ къэкӏуа дэлилхэр мис а пщэну идаӏым сыт жыхуиӏэр, ар зыхуахьар ислъам диным ипэ, мис а Мадинэ къыщыӏэпхъуам, мис абы щыгъуэ хьэр куэду дэст абы, цӏыхухэм и зэран хуэхъуу, хьэщӏэ къахуэкӏуам и зэран хъууи, мис абы щыгъуэ нэхъ ткӏийуэ, уеблэмэ яукӏыну хьэхэр, ауэдэ яжриӏауэ щыта, иужькӏэ нэхъ далэ ящӏыжа, драхьеижа, нэхъ тынш ищӏыжа абы и ӏуэхур. Мис абы хуахьащ мыджэ. Аращи, хьэр езыр фӏей, фӏейр и кӏуэцӏра, е кӏуэцӏым къикӏара. Тэмэм? Пылыр, пылым и фэр дауэ щыхъурэ? А? Хъуну? Пылри мыбдеж нэхъ щхьэхуэу къыхагъэщ мы хьэ кхъуэстхэм я гъусэу. Мухьэммэд ибн аль-Хьэсэн фощӏэра? Абы пылыр кхъуэм ещхьщ жиӏауэ щыӏэ. А? Кхъуэр фӏей дэ зэи пхуэмыгъэкъэбзэну. Пылри абы ещхьщ жиӏауэ щыӏэ. Ар иригъэщхьауэ пӏэрэ? Дауэ феплъу? А? Ой, зэмелащ. А? Гурымыхьрэ А? Фӏеягъэм хуэдэу Хьэрэм хьэрэм къежьэм хуэдэу щхьэ? Уэс щхьэ? Яфэ зэщхь. А? Сэ сыт жыпӏэнэ? Мис а я фэм нэхъ хуэхьыпхъэу къыщӏэкӏын абдеж зыри абы теухуауэ, ауэ фэ фыхэплъэж абы. Мис а я фитӏыр зэбгъащхь. Абы теухуауэ зыгуэр щӏыпӏэ иту щытмэ, феплъыжи, я фэхэм теухуауэ я зэхэтыкӏэ. Кхъуэм и фэм и зэхэтыкӏэ зыгуэру зэгъэщӏэн гуэру зытещӏэ жаӏэ. Мис абы ещхьу щыту щытмэ, арагъэнт Тхьэм ещӏэри Мухьэммэд абы щӏригъэщхьар. Ауэ ар абы еплъыкӏэ къудейуэрэ ар къыдаӏыгъа мыдрей. Пылри ещхьщ мыдрей псэущхьэхэм. Тэмэм? Бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым пылым и къупщхьэм къыхащӏыкӏа мажьэкӏэ и щхьэр ижьу щытащ жери мис апхуэдэу къокӏуэ. Щыӏэ ауэдэ? Щыӏэщ. Тэмэм. Адэкӏэ сыт жиӏэми? Къууэ зи фэ къабзэ хъур къэбгъэжамэ и фэр къабзэ мэхъу. А? Къуа иужькӏэ зи фэ къабзэ хъу псоми къэбгъэжмэ я фэр къабзэ мэхъу. Лӏо абы къикӏыр? А? Ар лъабжьэ хуэдэу щӏэныгъэлӏхэм хуэдэу жаӏэри, итӏанэ топсэлъыхьыж абы иужькӏэ. Ар гукӏэ зэбгъащӏэу щытмэ, абы тынш мэхъу мыкӏэ мыдрейхэри. Къуа иужькӏэ къабзэ хъухэр сыт хуэдэхэра? А? Псомери, а? Псомери мэхъу. Мис апхуэдэхэм щыщ гуэр къэбгъэжу щытмэ, зэрыфӏэбгъэжа къудейр ирокъу умыгъэкъабзэу щытыкӏми, къабзэ мэхъу. Ура, абы къикӏыр, абы къикӏыр псэущхьэр и хьэлэлу щытмэ, мэл, ӏэщ хуэдэу фӏэбгъэжауэ щытмэ, а? Къабзэ мэхъу и фэр. И лыр къабзэ, и фэри къабзэ мэхъу. А? И лыр къабзэ сыт щӏэхъур? Лъы щӏэжажьэра? Лъы щыщӏэжакӏэ модрейри, модрейми хэтыжым хэт. А? Мыдрейхэм щыпсэлъэм абыкӏэ хьэ къагъэжауэ щытмэщ. Ар къабзэ мэхъу ара дызэрыжиӏэмкӏэ? А? Хъурэ къабзэ? И лыр щэ? И лым теухуауэ зэтехуэкъым щӏэныгъэлӏ. И лым теухуауэ кӏэщӏу жытӏэнщи, нэхъыбэ щӏэныгъэлӏым и лыр къабзэ. Ауэ и фэр къабзэ мэхъу жаӏэ. А? Мы зытещӏыхьыжащ икӏи къагъэжа иужькӏэ лъы щӏожри. А? Лъыра абы нэхъ зыуцӏэпӏу зыуфӏейуэ хэлъри къабзэу къонэ, и фэра. Тэмэм? Ара. Итӏанэ зытехуаӏым дэ нэхъыбэ щӏэныгъэлӏым жаӏар и лыр мыкъабзэура. Ауэ ар дэн дей къэбгъэсэбэп хъууэ щытмэ, дэн дей нэхъ къыздихэщыр жыпӏэу щытмэ, сэлэмащӏэ цӏыхум нэмэз ищӏу щытмэ, щищӏкӏэ хьэм и лым щыщ гуэр е зэщэрэ бажэм ил, ил, и жыпым илъ е зэщэрэ иӏыгъыу нэмэз ищӏауэ щытмэ, хъурэ и нэмэзыр? Жыпым илъам, и щхьэм телъам. Ауэ илра ил. А? Лыр. А? Къабзэмэ дауэ? Япэщӏыкӏэ къабзэрэ мыкъабзэрэ? А? Дэ мис абы теухуауэ нэхъыбэ щӏэныгъэлӏым зэрыжаӏэмкӏэ хъунукъым, фӏей. А? Ауэ нэхъ мащӏэм зэрыжаӏэмкӏэ ягъэ кӏынум и нэмэзыр хъуа. Ауэ дауикӏи нэхъыбэм жаӏарэ нэхъ нэхъ дзыхь зыхуэпщӏыпхъэ. А? Фэ сыт жыфӏа? А? Фыщӏегъуэжа? طيب. Адэкӏэ. Псэ хэту лӏа псэущхьэм и цыр, и къупщхьэр, и дзэр, и хуэр жэнетӏэ жыхуэфӏа. Ахэр псори къабзэщ. А? Ахэр псори къабзэ. А зыри йомыщӏэжу щытми, ахэр къабзэу щытщ. А? Тэмэзу мэл лӏа. И цыр зыгуэр къытепщыкӏыу щытмэ, умытхьэщӏу щытми, къэбгъэсэбэп хъуну. И къупщхьэри ара? А? И хуэри ара? Кӏуэ и хуэм зыгуэр кӏэрымылъмэ, лым щыщ гуэр кӏэрымылъу щытым, ауэдэ гъущауэ щымыту щытмэ итӏанэ, и лъэбжьанэри ара, и бжьакъуэри ара, ахэр псори къэбгъэсэбэп хъуну. Ауэ къапсуи шэ, шэ щӏэтри къабзэщ, жаӏэ. Угурыӏуа? Лӏам. Кӏуэ. Къэпшым. Тэмэм. И джэдыкӏэри къабзэщ, жаӏэ. Джэдыкӏэ и кӏуэцӏым илъра, нэгъуэщӏу къыбгурыӏуэнкӏи хъунщ. Джэдыщ. И кӏуэцӏым джэдыкӏэ кърахауэ щытмэ, Тэмэм, цӏыхум ейри ауэдэ, цӏыхум ей. И щхьэц, и къупщхьэ, и хуэ щыта, псори къабзэ. Итӏанэ щӏэкъабзэм и щхьэусыгъуэ сыт дауэ еплърэ цы сытхэр? А? Лъы кӏуэкъым дэ, лъы хыхьэкъым. Псэ хэткъым, жаӏэ. А? Псэ хыхьэ. Псэ зэрыхэмытым и и нэщэнэ сыт? Узым, ара? Узым зыгуэр къыщытепщӏыкӏкӏэ сыткӏэ. Тэмэм. Итӏанэ щхьэцым нэхъ теухуауэ Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и щхьэцыр иригъэщри, Абу Тӏалхьэ иритри цӏыхухэм яхуигуэшат жери къаӏуэтэж. Нэгъуэщӏ гуэр абы ещхьу жытӏат адэхэт. А? Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам теухуауэ. Псым теухуауэ. Пщӏэжрэ? Андезыпсы. А? Абы ещхьщ мыр иджы. Абы ещхьщ. Ауэ цыр а псэ хэт астхьэм псы цыр къытепщыкӏауэ щытмэ, щыгъабзэ. Къыхэпчамэ, къыхэпчмэ, къабзэ. А? Ар къызыхахыр лъабжьэ. Дэ абы щыщ къыдокӏуэр ара. Тэмэм? Итӏанэ мыбдежым деж зы а хьэ сыт псэущхьэ ямышх фӏагъэжамэ, и фэр къабзэ мэхъу дадэ. Ар ауэ фӏэбгъэжкъым а. А? Фӏагъэжу, ямышху ауэ фӏагъэжу щыӏэ зыгуэрхэр, и фэр къагъэсэбэпу. Щыӏэ? А? Зэрабзэ ауэ фӏэжара, къызитыста. Мис ар къызыхахыр. Хъун ауэдэ? А? И лыр умышхыу богъашх, абыжми богъэжри, фэ къытыбохри, мыдрей хыфӏыбодзэж, е хьэм ебогъэшх. А? Хъуну. Ара мэзхьэбымкӏэ хъунущ жаӏэ. Ауэ мыдрейхэм мыхъуну ара жаӏэу сэ сщӏэр. Ар Алыхьым щхьэ къигъэщӏакъым. Къэбгъэжыну. Къигъэщӏакъым, къэбгъэжыну мыдрейхэр. И фэ къэбгъэсэбэпыну. И фэр лӏам къэбгъэсэбэпын. Къэбгъэжмэ ар зыгуэр къыпщыдищту. تمام؟ علاش وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.